Increíble lo que le voy a contar a continuación, y es que todas las noches escucho el ronquido de una persona, el cual ustedes me dirán que sería algún familiar mío o no sé, o un amigo o una amiga que está durmiendo en una habitación aledaña a la mía. Pues lamento decepcionarlos, y es que vivo solo y esto sinceramente me está preocupando en serio. ¿Ustedes qué creen que sea? Los leo en los comentarios. Buenas tardes.